Duniyalaye tin zagattú kucíc gorí saiyé, zaáz zaibolla. South Africa, arekkán zagattú, arek zagattú doriya kuri to sar, hono mikkátte kamiyab no. Zentú zaibo zouk, hossa double, triple. Fañs tok, fañs hókor hók ói zagói. Zentú zaibo zouk goi. Yiántu gile ahasan de, doriya faraite. Hétolla intú zade. Tui zot dóile thiañ di zabi. Thiañ no dos, hala doriyat foóñsi fabi. Endilla. Ar bar, ar hodún, hodún ar hodún hotá iya. Hodún ar hodún hotá iya, in onora fúnile, onora to soya. Háñssurata hoóde nam fúinno né tuáñra? Háñssurata, Andang, Gojjondiya, ar Silhali, Doinor Garahali, Motkahali, Añdhohali. Ere hoó háñssurata, háñssurata, ere maincé hom siné. Yián añí kúlasa gorí ere hoóide. Háñssurata mani háñssura fara yíanot mazé táke de. Háñttua suraiya fara yíanot táke de. Toi uitará nam dite aró hom diyé, bolke 10-12 sura táke ere. Háñssurata hoódde yían. Toi yá bóle 20-30 sura mili, ho sura, 30 sura, 40 sura mili, dec debbe giyói. Mogó hoódde añára lei félaiyi, itará hoilla toilla báñgi giyói, añárar naingari fura zaiboi de none duniya yíanottú. Añárar honó demak ham no dibo de noniya. Eto bosór mula buddí goillám, duwá manúic banai no faillám. Manúic intú banaiyóre anile thiañ no dile mottú untú ikká fara zagói. Manúic in ódar gozón thiañ gur, thiañ gur, thiañ gur. Kiyólla añára hoi fari de thiañ gur de yián. Ó hóbor tóbor diya boille añáre hoiyó na en hoó. Hóbor dissé na, dissé na en hoilé, ek din dui din tuá feçai dibe ya. Baade hóbor de ki hoó de ó. Eke, eilla maramari óiye hóbor tóbor no dór, hoó de bái MB nai di. Kiccú buri dibolla hoó de, hoó de bái MB nai di. Toi tuñí bua becún de gorí diba hoilá. Keén hoité hoó de MB nai di, kiccú MB buri dibar só na. Ek din buri di, ar din boraba, ar din buri di, ar din boraba, ar din. Akér teñ goitte goitte ó bodda tui no dis na, tui more fana gorí félaibi. Hotá buijjó né? Yá yó héndilla, itará táijje de ki, manúic zettót no boner, añárar hotá de ebbe duniyaittú háñzi zaibou goi, añára ekká kucíc gorí. Yá 20 sura, 30 sura dol óiyore, abbar bóle koumor ham goríbou. Óre de háñssura dol óiyore sur goittó de, ziyánor nam háñssura tha. Ene, yá 20 sura, 30 sura dol óiyore abbar uggúa noiya gorí koumor ham goríbou. Héçe yó zar zar corot loiyóre tete. Báfedde bouji hon no óibo, thiañ mazé moór hattá óibo, héinla báfedde héçe yó. Bol, dóro na, yar age, RNA, na, Aranna. Aranna, yar agottí Barana, yar agottí Salorana, ín beggún uggúa, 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 ek ek mousumor mazé uggúa, uggúa guzori guzori giyói. Tiya 20-30 sura dol óiyore, Aranna, Maranna, Barana, ín honó ham no dedde tala, 20-30 sura dol óiyore uggúa ham goríbou. Toi itará eçé, giya banai, uore goríbou de, moza non to. Sal uore, kela, sal uore, WhatsApp-or gurufot boiyóre goitte ahsan. Hinde moza no tána, de asé ki nam hoó, Arkanor zobin uore gora foredde cis, WhatsApp-or gurufot gorí felaile 10,000 tók zar goitte no niya. Toi héndilla bóle onora an gorí uggúa dekíba, héndilla kissú manúic dol óiyore de asé onoralla ham goríbou, WhatsApp-or gurufot mazé abbaro. Te ezzone ekkán goríbou, íte lagai dibou, uite goríbou, íte lagai dibou, íte point dibou, uite lagai dibou, íte point dibou, uite lagai dibou. Eilla fottí zonottí héçe guruf uggúa uggúa asé. Kemor mazé dhoilla bodhoilla, dhoilla bodhoilla, thomacá gorédde guruf ókkol dekódde, hín fottí zonottí héçe uggúa duwá, uggúa duwá, endilla endilla asé. Ene itar gúare uite lagai de, itar gúare uite lagai de, héinla uggúa duwá, uggúa duwá fottí zonottú asé. Íne gorédde héçe. Toi hín beggín bóle dol óiyore WhatsApp-ot aibó, toi 20-30 sura miliyóre decólla ham goríbou. Mogó ebbe logiyó bóli tháre Mogor. Itará hoói no fare de ki Mogottí 11:30 bazi giyói. 12ta bazibálla mane 15 minit asé de, añára eçé yó de jumarottú iya, ekkini gorí óite óite, mane 2-4-10 minit, 5 minit óite óite ham cúru, jumar kéla cúru óibo, hótba cúru óibo. Toi hoilé, uitará 20-30 sura miliyóre 11:30 bazar de 12ta bazaibó. Aiyér hoddinor bútore onoralla. Cainaye hoódde Filistinore gom gorí tok héen goittó, UN ore aradde. Tuáñra gom gorí Filistinore tok héen goró, Filistinor manúic moredde hínor uzu kiyal goró. Hailla furur mocarar mazé Cainar